Le monde entier a été témoin de décennies de tensions, de blessures et de soupirs profonds entre le Congo et le Rwanda. Deux nations, deux peuples liés par la géographie mais séparés par des années de méfiance, de conflits et de silences douloureux. Mais dans les moments les plus sombres de l'histoire, Dieu suscite toujours une voix. Une voix qui ne vient pas des chancelleries politiques ni des tribunes diplomatiques, mais une voix céleste, une voix prophétique. Alors que les négociations semblaient impossibles, que la guerre pesait lourd dans les cœurs et que l'avenir semblait incertain, une servante de Dieu s'est levée, le pasteur Joël Kabazel. Elle ne portait ni armes ni discours diplomatiques, mais elle avait dans sa bouche une parole tranchante, dans ses genoux une intercession brûlante et dans son cœur une mission divine. Invoquer le ciel pour que la paix descende sur la terre. Ce que vous allez entendre maintenant n'est pas un simple moment religieux. C'est un acte spirituel, un cri profond, une déclaration qui a précédé l'impossible. Car avant même que les stylos ne signent les accords de paix, avant même que les chefs d'État ne se rencontrent autour d'une table, une prière a été élevée. Une prière née dans la douleur, portée dans l'amour et relâchée avec puissance. Voici la prière prophétique du pasteur Joël Kabazel, juste avant la signature de paix entre le Congo et le Rwanda. Écoutez avec foi, recevez avec humilité et priez avec ferveur. Bénis le Seigneur pour la victoire. Tu bénis ta nation. N'oublie pas de bénir le Seigneur pour la victoire. Vas-y, parle au Saint-Esprit, prophétise, prophétise. On ne prophétise pas comme ça quand on est un Congolais. Prophétise, prophétise. Lève ta voix plus que tu ne le fais quand tu chasses les démons. Prophétise. Prophétise sur ta nation. Déclare, remercie le Seigneur pour la victoire. Dis au Saint-Esprit, nous déclarons, nous prophétisons, nous ordonnons, nous croyons, nous te remercions. Le Dieu de notre terre, le Dieu de notre nation, le Dieu qui nous a donné la terre. Tu n'es pas un menteur, tu n'es pas un fils d'homme. Saint-Esprit, merci pour la victoire, merci. Tu es le Dieu de cette nation. 30 ans de larmes, c'est toi qui les essuies. 30 ans de meurtre, c'est toi qui arrêtes ces choses. 30 ans d'humiliation, c'est toi qui délivres. 30 ans, Seigneur, de douleur et de larmes, c'est toi qui donnes la victoire. Tu ne permets pas qu'on donne plus de 40 coups, car tu es le Dieu qui donne la victoire. Saint-Esprit, merci Seigneur pour mes frères et sœurs de Goma qui croient et qui restent dans la foi, qui savent que tu es leur délivrance. Merci pour mes frères et sœurs de Goma qui s'appuient sur toi, qui savent qu'au-delà des chars, tu es là. Au-delà des armures, tu es là. Au-delà des armements, tu es là. Au-delà de toute forme de trahison, toi, tu es là. Père éternel, tu es celui qui est notre force. Père incomparable, tu es celui qui nous donne la victoire, le miracle, le changement. 30 ans, Seigneur, de souffrance, 30 ans d'indifférence dans le monde entier, mais toi, tu n'es pas indifférent. Père, le Dieu fidèle, celui qui ne permet pas que le mal arrive indéterminément au juste, tu es fidèle et nous disons, Père, nous croyons que tu es le Dieu qui apporte la victoire. Comment tu le fais? Cela est ton domaine, ce n'est pas le nôtre. Puissant d'Israël, Maraïka Ishayaba, puissant d'Israël, nous avons la foi, nous croyons que notre terre, elle est entière, elle ne sera jamais divisée, elle ne sera jamais volée, elle ne sera jamais prise par qui que ce soit. Nous croyons, Père, que tu es le Dieu juste. Nous n'avons jamais arraché la terre d'autrui. Personne n'a l'autorité, n'a le pouvoir de venir prendre ce qui nous appartient avec méchanceté. Le Dieu de victoire, nous croyons à la victoire, nous croyons à la victoire. Nous croyons, Seigneur, que tu es le Dieu de notre paix. Nous croyons en cela. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Merci, Seigneur.